Les amis, j'espère que vous allez bien. Je suis en présence Salut. des deux frérots qui sont venus me montrer la voiture. J'avais déjà clippé une Fiat comme celle-ci qui était de 69. Celle-là, elle est de quelle année? 68. 68. Voilà. Putain. Mais celle-ci a une différence avec l'autre que certains ont vu sur ma chaîne, sinon allez la regarder. C'est qu'elle est un peu préparée. Alors c'est un peu l'équivalent d'Abarth d'aujourd'hui. C'est ça, c'est le préparateur Abarth, sauf qu'à l'époque c'était soit la vraie Abarth qui coûte aujourd'hui 40-50, Ouais. soit des usines qui préparaient les Fiat des propriétaires. D'accord. C'est ce qui est le cas pour C'est celle-ci. le cas pour celle-ci. Voilà, donc elle a vraiment l'apparence d'une 500, mais le Ouais. moteur et les jantes, les trucs de la. D'accord, c'est vrai qu'on dirait qu'elle est. Est-ce qu'il y a eu un petit kit carrosserie là-dessus ou je... Non, il n'y a pas. Par contre, il y a des D'accord. jantes beaucoup plus larges. Par contre, c'est ça, ouais. C'est vrai que les jantes, à voir comme ça, elles ressortent plus, elles sont plus. Ouais, elle frotte à chaque. elles, sont virage. plus elles sont plus. Ouais, elles frottent. Elles sont plus grosses. Ouais, L'échappement aussi. C'est un peu en première d'ailleurs. C'est vrai? Ah ouais, bah tout le temps, dès que tu roules, ça frotte tout le temps. C'est une voiture que tu roules tous les jours ou Non, pas non, du non, je la roule très rarement, c'est 2 fois dans le mois, c'est un grand max. tout? D'accord, genre le dimanche tranquille. Ouais, etc. quand il fait beau comme là. Ok. Et est-ce que tu peux me montrer un peu le moulin s'il te plaît? Bien sûr. Donc voilà. Est-ce que tu sais ce qui a Jeune été tache fait d'huile. Est-ce que tu sais ce qui a été fait un peu ou Je crois. Alors déjà, il y a la ligne, le pot quoi. Ouais. Il y a filtre à air, Ouais. beaucoup plus gros, ça c'est celui d'origine. Bon, il y a plein dedans, mais c'est ça. Et là, c'est un 650 cm3 Ok. au lieu d'un 500, donc c'est un plus gros moteur. D'accord. Et, Et c'est fiable? alors, c'est fiable pour une voiture ancienne, mais sinon, on sait jamais quoi. On Tu peut, vois, on peut très bien démarrer le matin ou pas démarrer le Ou matin. ne plus jamais démarrer. Mais là, tu vois, Qu'est-ce ça que tu faisait en 2 penses? mois, ça démarre. C'est italien. Exactement. Et d'accord, très bien. Donc au niveau du moteur, bon voilà, il est là. Toi, t'as rien retouché, ça veut dire que la voiture, Non. tu l'as eu il y a combien de temps à peu près? Il y a un peu plus de 14-15 ans, un truc comme Ouais, ça. c'est une voiture familiale Ouais, alors. voilà, c'est ça. Et donc du coup, voilà, t'as pas eu de majeur souci avec, mais t'as rien refait retoucher en fait. J'ai fait des modifications, mais pas. J'ai changé ce qu'il fallait changer, quoi. J'ai changé Oui, les d'accord, freins Oui, non, bien une sûr. fois. T'as fait le consommable quoi. Voilà, c'est ça. D'accord, j'ai c'est ça. compris. Et t'as d'autres projets pour la voiture ou pas du tout? Pour le moment, non. Ouais. Parce que pour le moment, c'est pas la priorité. Non, bien sûr. Mais dans quelques années, quand j'aurai un peu de sous, là, je la ferai entièrement de A à Z. Ok. En le châssis, refaire châssis peinture. Ah tout oui, ça, tu veux carrosserie. vraiment te lancer dans une vraie rénov. Ouais, ouais, un etc. truc vraiment nickel, quoi. D'accord, Vraiment j'ai propre. compris. Je vais te demander de me montrer l'intérieur si c'est possible, Bien s'il te sûr. plaît. Il n'y a pas grand chose, hein. Non, il n'y a vraiment pas grand chose. Mais bon, d'un côté, c'est suffisant. Il y a quand même le toit ouvrant. Ouais. Ça, c'est cool. Décapotable, même limite. Elle est limite décapotable. Et tout est d'origine, donc la moquette, etc. Machin. Et les sièges et tout. Ça, c'est un truc de fou. Mais tu Les rentres, sièges, tout le monde rentre dedans. je sais, t'as je bien sais. vu, Georges, il est. Ouais, j'ai rentré vu à l'aise. qu'il était rentré. Moi, je rentre. C'est vrai que tout le monde rentre dedans. Après, c'est vrai que. Est-ce que tu as déjà fait un long trajet avec ou pas du tout? J'ai fait, alors pas de long trajet en distance, mais j'ai fait la traversée de Paris l'été, il y a 2 ans, et là elle a pas aimé. Ah ouais, bah c'est ça. Hein. L'été, c'est pas possible. L'été, c'est Ça impossible. surchauffe trop. Ça surchauffe beaucoup, ouais. Sur D'accord. l'autoroute, calée à 100, il n'y a pas de problème. Ça monte à combien? C'est une question très conne, mais. Alors, on va se foutre de ma gueule, mais Ouais. j'ai pris 120 quoi. T'as pris 120? Ouais, non, c'est bien, Mais c'est là, bien. t'as l'impression d'être à 250. Ah, mais je sais que c'est un truc de ouf. Et au niveau de l'assurance, question bête, mais c'est considéré comme une voiture de collection ou quoi que ce soit. Donc du coup, tu payes combien si c'est pas indiscret? 68 € par an. C'est beau, ok, voilà. C'est juste la réponse qu'on voulait. Et voilà. Bon, on voit qu'il y a un peu de points de rouille, etc. Mais bon, ça fait partie de la bagnole en elle-même. Et ça lui donne un petit style dans le jus, tu vois. Autant celles qui sont rénovées, j'aime beaucoup. Mais celles qui ont par exemple cet âge-là, mais qui sont encore très bien entretenues, j'aime beaucoup aussi. Le petit badge ici. Elles ont un peu morflé. Non, mais justement, mais ça reste J'aime bien. d'origine. Ouais, le coffre, on peut voir. Ouais, bien sûr. Avec le réservoir direct qui est Ça. ici. Ça, c'est quoi? Ça, c'est C'est l'huile l'huile de je ne sais plus quoi, mais c'est de l'huile. D'accord. C'est. Ok. Au moins, t'as mis ça parce que au moins, c'est si ça pète, Voilà, c'est ça ça. viendra pas direct sur toi. Ça, c'est une bonne Ouais. chose. Bon, après, les petits produits, etc. Ça, c'est des produits qui vous servent à l'entretien, etc. Ou c'est. C'est pour l'essence en fait. C'est pour. Ah oui, d'accord, c'est un mélange là-dedans. Ouais. Arrête. Si, si. Ah, ça, c'est dur.
Ah, dur. ça, cette histoire de mélange, j'ai jamais compris comment ils faisaient. En gros, dès que tu fais un plein, tu Ouais. dois rajouter, je crois que c'est au bout de chaque litre, tu mets un petit truc. D'accord, ok, ça marche. Du coup, tu mets un Et peu. ces trucs-là, ça se trouve encore dans le commerce ou c'est une tannée Ouais. pour t'en aies? Ouais, t'en trouves encore. D'accord, ça Dans marche. les stations essence, tout ça, t'en trouves. Ah oui, d'accord, ok, très bien. Le réservoir, il y a combien de litres là-dedans? C'est une question bête, mais... Je crois qu'il y a genre 14 litres, c'est comme ma moto quoi. Tu vois, D'accord. Et je fais en ville, je fais 100 km avec. Ok, d'accord, super. Est-ce que ça te gêne de la démarrer pour qu'on entende le bruit? On va refermer le capot si c'est possible. Bien sûr. Comme ça, au moins... Elle tient le ralenti ou elle s'éteint? Elle le tient? Ouais, non, je l'ai pas, mais elle. Ouais, non, mais... C'est fou, ça vibre et tout. Ah ouais. D'accord. Ah, quand même, hein. C'est assez stylé, c'est un joli bruit, quoi. Ouais, C'est un joli bruit. Et c'est un peu agaçant à force, mais. bah, à force, c'est sûr que si tu fais par exemple un long trajet et tout ça, tu dois péter les plombs à un moment Ah ouais, donné. ouais, c'est pas. Mais non, en tout cas, c'est très cool. Et moi, j'aime bien les jantes. J'aime bien les jantes. Je trouve qu'elles sont bien grosses. Et voilà quoi. Donc, t'as vraiment pas eu beaucoup de frais ou jusqu'à présent, t'as pas eu de truc de fou à faire. Ouais, j'ai dû refaire l'avant qui était un peu abîmé par l'ancien propriétaire. Ouais, Ça, c'est un peu de carrossier et les freins. d'accord. À part ça, nickel. À part ça, ça roule, ça démarre. C'est quand même plutôt fiable pour ça. T'as Ouais, pas c'est de fiable, hein. Grosse galère. De toute façon, c'est un petit moteur, c'est un bicylindre donc. Et c'est facile à remonter en cas de souci. de Ouais, toute bah en manière. fait, c'est fait pour être démonté par une seule personne. D'accord, Je crois. C'est comme la Cox. D'accord. La Volkswagen Cox. d'accord, d'accord. T'enlèves une partie, puis tu le démontes. Et puis, Bon, bah très bien. Bon, bah écoutez, moi ça me fait plaisir de vous voir. bah, nous aussi. Et que tu me montres un peu, ton petit jouet. Et si un jour tu l'as refait, bah ça serait bien que tu viennes me remontrer un peu ce que tu auras fait. Ça marche. Ça marche? Ouais, pas de soucis. Merci à vous les amis. Ciao, à la prochaine. Ciao.